On est rendu à l'automne. Tchokaminoutchouapo. Kue ninu shanipiap matamikush nutin. Eku shashtakuatsin muintsish takau kie mishnuten, kie pishishtu hash put. Eku ushketsikuan tsi wauitaman inutsimatsanuipanti ninan ite tentapanawahuintaki. Eku tsi tapatsimushtatnauni ninan tani hapmuttanutnti einutsimatsanut. Ai nashwaushitashutnitsin aitsinen inutsimasit nikihnikatot. Mak ni peikusumpua inutsimautsa. Eku katsi katsi nanishapuan niuntsin inu mashatautishutnipua niuentsintsa. Minuatnimi katsi nishapuan, eku ni inutsimau mak kutakat niu inutsimasit mahatautishut. Eku muitsa nana aiushtaushit ini ni peik nishimunapemi uku ni etsiminan. Mishtaminentam ni napu kie ninan mishtaminentinan ushamakat tsipatsi put itishpinu pishishti ntiutn aiti ntiutn inutsimatatsa. Eku ni napiutsa mishtaminuatamti minashkuat, mishtashashtaunti minashkuat, kie mishteitasiunantamtsi tsi ainu minunakunatnti kiuin minashkuatitat, kie ainu shpatentamutn minashkuat, uku nuni niku etsiminan minuentanumpuantiuin eshutsikaputuin mak eshumamitnentakutnti minashkuatsa. Eku uitshpiuatanunissi mak ainu ui mishkuanutsin napiut ehutsikapuat. Tsi tsitshpiuatakau ainu minashkuatnti minashkusi. Eku mak ni niwauititi ni ntsisha ini aini niwetutantsa ushamakat ainu tsitsi ainu kasnuin petuan, miamati uinuautsa tapan inu ehetsinuenamatatsi tsi manapetuantau weshtuentamikutsiuanu ntsin uentsin, tsi katsini inu uitamutn inu inutsimasa. Mak mpuanihat niuititi ni ini nentsish kamishkatutsipantauntsin ni aini wepishtakuyau tshutsimautsa mishkatunanumuintsish. Eku nimamitnentini man tan tsi ishpanakuin nentsish nanan ni kamahatautihatntsin nashti inutsimaut esipit nutashkuan mak mashtuyash. Uku nani ni petapan eshuauitantsa inuiminanut petapan ihnakatu. Eku tanma tsi ishpanakuin nentsish ni ntsish katsi mishkutatsipan. Tsipatsi put pusenmat pusentakututntsa tsitsi itishpan muk aitenpua itentanutsa tsipatsi ihnakun put tsitsi itishpan. Eku nentsish inutsimautsa hetsinui ainu mameshnikutn shunianutsa mati niwauitanuyat ni aini apuit kihnikatanutsin tsi mamhashtutsin nanamisiushkutu iwauitan. Eku aihnikatamutn ni uinua kakuseshat apuyat. Eku miun ehnikati tsitsi tsi nanu inuiminanutsa apuit ihnikat isishuanu. Miam ushamakat miam apuit ihnakushut, uku ni wit ihnikatit ni apuit, apuyat. Eku isishuniuintsan ni wepishtakushu, aini aimiu aihnikatit ni wepishtakuyau tshutsumau isishuautsa putsiku hetsinti meshnamat shuniau, wehamakat putsiku manapun ni tsitsi tutan isishu. Tama tsi ishpanakuitsa tsitsi minuentatsi uinu inutsimaut matsikuapitinani tsitsi ishpan. Eku ni aini niuititi ni at aini niutn ni l'Entente de principe iwauitantsa petapan Tshi-kwi ni mishte-itassanu nanu hamakat pu-tshi-ku-pumpanatuten inu utatesseun tshi-kashituiwanu, tshi-katsishi-kashuta les taxes, pu-tshi-katsiakuat natshi-maushi, pu-tshi-katsiakuat natshi-maushi, pu-tshi-katsiakuat natshi-kosehiaku. Natam tshi-katuinitamakun nanu tshi-shikwan tshi-tsitsishikahiaku, uatutamakwi inueitun. Ueshmak ekoni etishte-ko ni mihnikan. Namishtamantsitatitan ni mihnikan ekoni etishte-ko. Uinuo ni nukisnu tshi-kuanu tshi tshi-katapenitamuat tshi ni nishtat inu-tshimot. Ek mishkutsa putakuawitan, putakuieshti uawitan inut enitishkuko, ishkut kipikon naput kuetshamako tsa tshi-petetakuani, tshi-ashituiwani inu, mauat putapitamat, tshi-uawitamakuttakuan ti tshi-inuo inusit, mauat putawitamat, putakuawitan isihut. Ek nin tsa namanuenti ni tshi-tsi-uawitamat nu shamakat, miam kesihuian tsa, nina napi mishtatsitato mihnikan ki, mishtanishtatatihun ni nu, mishtamanishtatatihun ni nu etishten mihnikan. Ek isihu tsa nikashituiwakunan ki ninan iu, ti ninu tshenu kunuentak ki nikashituiwanut ki uinuo, ti mahatutishto mihnikan. Ek unti ninan itaiat tsa ti uentak ki putakuawitan ki ninan ki nukuetshamatsin ni inu-tshimo tshi-tsi-uawitak ninu. Ek putakuawitan ni, miam ni kueshtan ni tshi-tsi-uawitan etentakuat, ek nin tenimatitsa uitutmutsen put tshi-tsi inu tshi-tsi ki uinuo put kashtanako ti shunianu ekoni etenimako. Ek onkoni ni mishtamanuawititsin ni ishpan miunut ni etenimako tsa uinuo ti mukmutsan pokotot tshi-kuanu uatutako mauat, kasnu ni mamu inut tsenuten pekushitu etehiaku tsa nutaman nishtapenitenanu ni si, miunu muk uinuo ni nutepentako si. Kentsi pekon iat uentak ki tsa mahikatnanu ni si. Ek uemutsinanu mue nutam inut tshi-pauishkutamatihnanu ti tshikuan ni, tshikuan ti uatutan. Tshi-tsitishpikuatmak ni si, tshi-itatiakuat ti shtuasiminut, manashkuat tshi-ushamutuakuat tsi shtuasiminut, uehmak ti eshkuan nikinanuatsik mishtapituatanu na. Onkoni uasat manashkuat tshi-pa-tsi-itatianu. Ek ui tsukamanu nunuitiati, ushamakat pu-akiwin tsa ntenimo, tutsu mishtamanuenitam kiwin tshi-papikunakanattut asi, uehmak uitanu napi tsi-mishtuinakamat, kisun ti hash pikunakanu, keni ainu, aitenti mati ninan itaiat matamekush tsa, shahni mishtanuekutinanu tshi-katahikanu tsi-ishkush pikunakati asinan, neti matamekush. Onkoni mahatutihnanu kui pu tsa. Ek ui tsukamanu tshi-kutamuit ti ueikan. Ushamakat inu, kama, onkonu tsukamanu tshi-kutamuat ti ueikan. Pu-manintak ninu ishpan, uehmak tenten tsa ka-pashikuto naput, uemut ishkut tshi-kui pashikuat, tsukamanut, ishkut, ishkuesat, tshi-kui uitamuanut tsi uinuo naput inushtat pu tsi ninu, aini tshutshimo ainu utatesseun tsa, onkonu ui ninu tshutshimo utatesseun tsi, uinuo nu utatesseunuo ninu ni hapmutanut tsi. Nanan nikaui tsa natam isihuepan, tsi-inuo ma ishkutamakuieku, tanti tshi-po-tsi inu mamitnenitinaun, tanti tshi-po-tsi tsishpikuatinaun si, tanti tshi-po-tsi ishatassenau miam ninan ka-ishatasseat manashkuat kanitotsiat, ninan nu kanitotsiat manashkuat nitakutan nanan nikauinan. Nin tsi ishkutamakuieku, pu-tshi-kut nasapatenitakuhieku nitakutan. Ni tshi-ki-mamitnenitinau miam kakusesh, tshi-ki-hapmutenau miam kakusesh, pu-tshi-kut tshi-kuan napatenitameku nitakutan. Ek tsatapimako tsi uasat tsi ka-ishkutamuanutsin, ka-mishtashkutamuanutsin tsa, ekonuten uei hapmutet tsa, miam kakusesh ish-mamitnenitamuet, ki tshi-kui misho shunio tsi-papan, tshi-kui uhuniamu nauiuen ti etassetuen, seitama. Onkoni tsi-ishi hapmutan. Pu-tsitatan ni manashkuat, pu-tsitatan Anishatshe-mita-mutinu ashu peiku-mita-mutinu tatapuan-tsha tsi shuash mashta-ma tsi nanu-tu uti, uti Canada aki uti peikun uepishtakuiatsi mashta-ma tsi nanu matau-nutpatanutsa tsi mashta pite-pinut uehamukat mashta-ma-minanutshunian. Tapuan nanu nupuan ti utasiuatsa. Le Canada-tsha isishu tsi mashta-ma tsi nanu uti muk nantuapmiu-inu tsi tasen nu. Ni le Canada-miunu ninu shu mashta-ma tsi ninu inu. Uitaseyiu ninu, uehamukat tsi inu-tsha tsi kitaseut kutsi uapitentiko tsi ishpash kaniuat, ka mashta kaniuto nu ho mitshato, tsi mashta-ma nuentimut ninu inu. Muk uitanu tsi ishpash mashta-ma tsi nanut. Ek uitutanu nanu-tsha tsi tsikat-takut niuen katshpeuatishua. Ninu uin eheniut, eheniut. Kutsuku nitakut nanun uin nentaui-uen tsi tsitshpeuatish. Kimui tsi nanu-tsha tsi uitutaku nanu tsi tsikanukashiak uti tsi nanu ishtasinat. Tsi nanu-mui ishtasinu muk tsi nanu-mui kutsuku nukashiak. Tsi ishpash mashta-ma tsi nanut. Shat nihat pua uatutakuiak tsi mahatutihnanuku uni mihnikinian. Kutsuku nukashiak shtuku nanu. Mak ni tsi kihapumpan nanu miam Québécois ki mak Canadien. Eku ni tsi kihapumpanikuiak. Kutsuku tutakuiak miam tsi nanu ushkat uti inut katat. Uinuamu nu uti ushkat uti katat kutsuku nihuinukuiak tsi. Uitutanu ni tsi tsika nihnukashiak uti ishtasinat. Ek ui tsi ukamanutsa uetunuitek. Uehamukat inu nuitutuatin pua tsi inu utamuat teueikan. Uehmakinanuatsa kutsuku tutamuat ishku teueikan. Manashkuat ui-apitsianipan kinanua, manashkuat ui-apitsianipan kitanua mui uti teueikan-tsha uamitshananu tsi mashkan mitshan. Ek kutsuku ihnakushiak nentsish tsi mashkamak mitshan ti manashkuat. Shash nutam tsi tikuatsa, tikuat hash puhuktat. Namesh ki kutsuku manihit, uinakmu napi, uitanu-muiat eshpash mashta tsi mahuanat mashtakuatsa, eshpash pastet muisi. Mak iat inu nasapiu si iat inanun ti papasi, ni mut eshpash tashkamakat si-tsha nasapiu si nanu. Unkun ni katsi ni mashta tsi mahuanton tsi mashtakuat. Ki unkun uetshkuatit uipat uham pashutun tsi mashtakusat tsi kitatinu. Ek ui tsi ukamanutsa mashtatshuapu uehamukat kasnutsikuan nuntan iutsa, nuntan tasi, nuntan kiheniuian, utnanipan tuasimat, kikatsi ihishkutamuko nanan nin etentakushian, nin ehmamutinentiman, nin nanan taniuan pikuanakanu nanan iu. Ek pu manuentak uehamukat tsin nasht inutsimaut, ninu hat uamahatutihat, uehmak uinuauan tsi kashtukunut. Eku ni ehnakuat natam nanun-tsha, kaun ti uin uen inu shtameitihu ki pikuantihu. Ek nakutsitshinaui uenpasi uen nateueikanam ki mak uekun tsi itapat. Uen nakutnene. Katutman kanashkun. Nakututamain. Nakututamain uehamukat pu manentak ui tsi ukamanu. Uin mishkuat nakaminau tsi utamaik. Muenue, uin tsi kapikunu, uehamukat pu manashkakuat ninu, pu manashkakuat ninu ishpanat. Ama uin muenu takunu. Nakututamain iu. Mue. Tuta. Kauin papuk. Tsi ukamanu tshuapu. Isheimian ni uehmak. Unkun nu ui tsi ukamanu, uinuau natam kakunenimatakuat. Uinuko natam tsi-ishko-tamakutanivan. Uinuko nana iniu ta-penitamutun natam ko-nenitamuppan. Ehu nenu nitsisha muenu etutak nenu kanishkonu. Puamanunnak nenu eshpannak. Nitse-ninutsa nitse-ninashi-ti-inutsimau. Puehinakua tsi uinuko ashtuehuati-inu. Uakone uaisihuian. Mishta tako mui nitsi-ishkahakat namishtapanuente neka tsi-tutman ate, ate mui nitsi-eshpamishtatakak. Nuepahan nitsi-inutavanka papitaian eshpamishtatakak. Mukiat peiko nakanatsitutenten uehemak utsi natam tuenitamuk nenu napiu tsi einu panak nenu uaisihuian na. Matselmuki. Eku nitsi nishkamatnauka tsi nitatuie. Eku niput mui mishko-tamashten tsi-ehimian ueham tsikui mashten uten ui-manapetakutan uin muenu etutak tsi-ukamanun ne. Tsi manutamek nenu utakanishkun ne inutsimau. Isihu ne inutsimau tsa miam ne tsi-eutsimau tsi-paitentakushishipan nenu, miam ne le Canada, kimak ne le Québec. Eku ne miam tsi-paitentakushishipan ne tsi-nikanishtat inu, tsi-nikanishtat itsienan inutsimau. Esipit nutashkuan mamashtuia shaukuan tsi-uamahatutishat nenu manivinia. Kiniput tetsi katak put, katak inutsimau pu-sentamanishku. Uitutueut tsi-inutsimau tsa uitutueut katak inutsimau tsi einu nahakuat nenu uatutakau. Mutsa ne tsi shuniau ne uet muk uatutan. Nitse-nuasat nanikan tsa ankuanan nitse tsi ui-mamatnenmanat, tsi ui-inupanat, nitsishk. Utsiku uitutuan inu tsi ashtuehuan. Ashtuasimnu tsikui mamatnenmanut, tsikui tatianut nite eshkonashkuat, eku te tsi ui-ushumutuakuat tsi-nuasat nite manashkuat. Tsikui tutanu ne uehemak ankuanan ne tsinanu shtaniunun nite manashkuat. Tsi nishkamatnauka tsi einu minuat nitatuie, yami uenipisish. Tsi-ukamanut shuapu.